Стӕй кӕнӕ сымахӕн уӕ сӕрварс феддӕдуар, кӕнӕ ӕз не мбарын, уӕ сабыр цард уӕ хъуыры цӕуылнӕ цӕуы. Мӕ дӕуӕн ды уазал хуыссӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ис мын хъарм хъӕццул. Ма куыд у? Бахуысты Куы ныссӕуын, уӕд та пец бадин. Ма ӕртӕфсис. О, иуӕй хатт ӕгӕрдӕр ма фӕй. Ерыс дӕуӕн нӕ зонын, фӕлӕ ӕз мӕ иунӕгдзинадӕй тынг тыхсын. Фермӕ хӕдзары иунӕг, дуармӕ иунӕг, уазӕгуаты иунӕг. Хуссӕны иунӕг. Хабар, ӕз иунӕг хуссӕймӕ баст. Стӕй цы хоныс ды иунӕгдзинад? Ӕз мӕхи не нкъарын иунӕг. Куы банкъарон, мыййаг, уӕд мӕхицӕн бахуддзынӕн иу гыццыл гӕды. Кися! Бирӕ уарзын Гисаты, фӕлӕ дын иу сусӕгдзинад зӕгъон. Мӕнӕ Гися чи у, мамӕ, уый лӕг нӕ баивдзӕн. Уый хъуыды кӕны, де ртӕлӕджы дӕр хъуыды кӕны. Ӕстӕй ма дӕ ӕртӕ хатты сабыртӕ кодтон, де ртӕлӕгӕй бахицӕн дӕуӕн. Фатима, мӕ сӕрӕй дын ныллӕг кук. Мӕлӕтты нымӕц мын бӕлвырд кӕй бабын кодтай. Мӕхицӕй фӕцӕйрох кодтон. Фӕцӕй нӕ, фӕлӕ дӕ ферох сты, ферох. Уӕд рӕстӕджы цытӕ банкъардтай. Нӕлгоймаджы зӕрдӕмӕ цӕуы. Раст дӕ ирон сылгоймаг афтӕ дӕр куы фӕкӕнынц. Сӕрӕндӕр, чи дӕ загъта сӕрӕндӕр? Дӕ сӕрмӕ куы ныццастай сӕрӕндӕр. Ацы Фатима, сабыр у, сабыр у, ӕмбарын ӕй, дӕ ахуыргӕнӕг дӕ, дӕ сӕйрагдӕр хӕс у ахуыр кӕнын, уӕдӕ. Фӕлӕ мах ӕнӕ мӕ цыма ӕгӕр айрӕзтыстӕм ӕмӕ нӕ ахуыр кӕнын нал хъӕуы. Диана, кӕд дӕ иу цыфӕнды пиллон калгӕ у, уӕддӕр дӕ адӕмы мыггаг сылгоймагӕн хъӕуыдтӕн, фӕлӕ хъыгагӕн фӕрӕдыдтӕн.